Hello viewers, do you know that there is an exercise that can change your mood instantly? So do it with me. Ha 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 You are laughing. Stop. If you repeated this exercise, then it might have bring you smile on your face. We make sure that in another video. Till then, keep learning and keep exploring. Laughs.